bangjablesa kwati leqiniso lelikhulunywa nguJesu ngemuntu uthi umuntu angeke aphile ngesinkwasothwa kepha nangemafi aphile ngekuva aphile ngekuva livi laNkuluNkulunkulu ngineliciniso ukuthi usathinika skhatsi kulalela lelivi ulalela kuphila uthola kuphila akubekuphela lo dakubona naloda kujabulela encathweni etikhulu sahluko saka 16 verse 26 Samson wacela ngolesisebenti lesasimhola simbambe ngesandla wathi ngimise lapho ngingabamba khona letinsika del ditempeli khona ngibe kweyamakudo bese verse number 28 uthi Samson wathandaza kusimakade. Samson wathandaza kusimakade. Bese verse 30 uthi Samson wathi angife kanye nemafilisti. Wafuca ngamandla akhe onke. Wafuca ngamandla akhe onke. Khumbulalelinye le litsi loko lokuthola noma lokho khona kugwenda lokuthola ngesandla sakho kwende ngamandla akho onke loko lokho lokho khona ukuthola ngesandla sakho kwende ngamandla akho la encwasini lekhulu Samson ngiyathemba ngumfundi weBhayibheli sitsha samkhokha emehlo bebacabanga maba mkhokha emehlo wakokwangema Filisti bekawabhluphe kakhulu asayamthola bacabanga ukuthi maba mkhokha emehlo angeka sakhona kuba lohlupho kubo ubo kwathi umndana sekhaya kutsi mase ukholwa sitha sifuna kuyihlukubetha impilo yakho sitha kunetindo lesifuna ungatiboni Sitha sifuna kususa ivision lo ngaba nayo. Sitha sifuna ukuthi ubone into khona la njengeNgulube yona basihamba ibheke phasi sonke isikhathi la ihamba khona la ifika khona kuba ngathi into tiphelela la. Sitha sifuna ubuke intinzo kwangazuthi tiyaphelela khona la. Senda ubethe umbono ngekusasa. Samson sitha samkhoka emehlo kepha azange samkhoka isoso of power samkhoka isoso of vision kepha azange simkhoka isoso of power uyati ukuthi sigebengu kuyenteka ukuhlasela sithathathe lesithathako kepha ethathini de ninengi asithathathi konke kukho na lokusala kwisitha uma sikuvakashela sikuhlasela kuba netindo lethe lethe kutshatha kulesikutshathako kepha khumbula sonke isikhathi angeke sikutshathe konke kwasalwa umlomo ku Samson nalokunye kepha lokulengifuna sikunake umlomo wa Samson awuthinzekanga kani iphela libhayibheli lithi emandla ekufa nokuphila asemlonyeni Samson ngesikhathi anga sakhona kubona wasebendisa umlomo wakhe kwecala wasebendisa wakhuluma kulesisebenzi wathi ngisondzete la ngigabamba khona kwesibili wakhuluma naNkuluNkulu wathi ngosi ngiqinise kube kanye sitha samemuke emehlo kepha asimemukanga lokulibhayibheli encwatsini yedaga 18 verse 21 lithi amandla ekufa nekuphila aselulwe mina ngemlomo wakhe wakhuluma ngamandla akhe wabamba tinsika wase uphindwe uyakhuluma wathi angife nalengifana aye emandla lonawo angeke abonakale ungakabambi lutho emandla la kuwe angeke abonakale ngekukhuluma nje ukukhuluma akukusondzete la nweni lo ngayibamba ngoba libhayibheli litsi loko lokuthola ko nesandla sakho kwende makhona nyalo loku lungisa embilweni makhona nyalo lokutachubekisela phambili uthakasela uphila kwakho thola lo ngeyamakuko thola lo ngakutsindza nesandla sakho bese ugwenda ukwentele mafinal ukwente ngathi uyaqala uyagcina usebentise umlomo wakho lakhona kunemandla ekufa nekuphila kubusiseka ngalelivi usabona umphumela wemandla kuloNkulunkulu lawafakile kuwe amen